Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Чӑваш Ен ҫӗршыв экономикине аталантарас тӗлӗшпе черетлӗ утӑм турӗ. Ҫак эрнере Шупашкарта Релав Экспо 2017 форум ӗҫлерӗ. Вӑл Раҫҫейри электротехника хатӗрӗсем туса кӑларакансемпе унпа усӑ куракансене пуҫтарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусен йышӗнче ӑсталӑхпа практика конференцийӗ те, инноваци куравӗ те пулчӗ. Манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева унта пулса курнипе тӗплӗнрех паллаштарать. Ҫак кураври экспонатсем юлашки ҫулсенче калӑпланӑ ҫӗнӗлӗхсем. Республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри, сӑмахран, ятарлӑ панель хатӗрленӗ. Вӑл энерги объекчӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслет. Хальлӗхе вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче кӑна-ха. Ҫитес вӑхӑтра ӑна ҫӗнетсе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ датчиксем пулӑшнипе пӑралук татӑлнӑ вырӑна тупма та пулать. Ҫакӑ Шупашкарта кӑларнӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх. Техника лайӑх сутӑнать, саккассем ют ҫӗршывсенчен те пур. Ҫак технологи вара малашлӑхра. Шупашкарти предприятисем цифра мелӗпе ӗҫлекен подстанцисем тӑвасшӑн. Ҫӗршыври электроэнергетика пӗр вырӑнта тӑмасть. Ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарнӑ вӑхӑтра инноваци пӗлтерӗшлӗ. Реле хӳтӗлевӗпе электроэнергетика объекчӗсен шанчӑклӑ ӗҫлемелле. Ку тӗп тӗллев, палӑртрӗҫ хӑнасем. Релав Экспо форумра электротехника тытӑмӗн ҫул-йӗрне сӳтсе явӗҫ. Тӗп хулана Раҫҫейри 34 регионтан 200 ытла специалист килсе ҫитнӗ. Хӑнасем каланӑ тӑрӑх, республикӑра калӑплакан электротехника ют ҫӗршыврисемпе тупӑшма хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятисен пӗрлӗхлӗ кластерне туса хуни пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнине палӑртрӗ. Шупашкарта Релав Экспо форум 3 кун ӗҫлӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫавра сӗтелсем, конференцисем иртеҫҫӗ. Ахӑртнех, инноваци куравӗнче предприятисем пайталлӑ килӗшӳсем те тӑвӗҫ. Кӑҫал ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗршыври 5000 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кун пирки ҫӗршыв правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Премьер-министр пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне ҫулсене йӗркене кӗртме пӗтӗмпе 30 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чи пӗлтерӗшли вара пулӑшӑва муниципалитетсене вӑхӑтра ҫитересси тата ӑна вырӑнлӑ усӑ курасси. Унсӑр пуҫне кирек камӑн та юсав ӗҫӗсене хӑҫан тата хӑш вырӑнта ирттерессине пӗлсе тӑма пултармалла. Ҫавӑнпа та мӗнпур информаци уҫӑ пулмалла. Пирӗн республикӑри ҫул-йӗр фондне ҫӗнетме кӑҫал тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен 5 миллиард та 103 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Федераци хыснинчен 635 миллион тенкӗ пулӑшу килмелле. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсен федераци программине кӗрейни те лайӑх. Унпа килӗшӳллӗн регионти 500 ытла ҫухрӑм автомашина ҫулне тирпейлеме пулӗ. Ку вара ҫулсем ҫинче пулакан инкексен шутне те самай чакарма май памалла. Пирӗн республикӑра та 2025-мӗш ҫулччен Пӗтӗм Раҫҫейри хӑрушсӑрлӑхлӑ тата пахалӑхлӑ ҫулсем проект пурнӑҫланать. Унӑн тӗп тӗллевӗ шӑпах та аварисен шутне чакарасси, палӑртрӗ Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Иванов. Проекта Шупашкарпа Спутник хулари Шупашкар тата Муркаш районӗнчи ҫулсем кӗнӗ. Транспорт йышлӑ ҫӳрекен тата уйрӑмах хӑрушӑ лаптӑксене суйласа илнӗ. Кӑҫал ҫул-йӗре ҫӗнетме пӗр миллиард та 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫурри – федераци бюджетӗнчен. Ҫулсене ҫӗнетнисӗр пуҫне Шупашкарти каҫӑсене светодиодлӑ лампӑсемпе ҫутатӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсене пурнӑҫлакан подрядчике палӑртма конкурс ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен Ӗҫ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра водительсем, ҫӗвӗҫсем, сварщиксем, тухтӑрсем тата инженерсем ҫителӗксӗр. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем те ҫитмеҫҫӗ иккен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев автомобильпе ҫул-йӗр университечӗн Атӑлҫи филиалӗнче пулчӗ. Кунта ҫул-йӗр ҫинче тӑрӑшакансене хатӗрлесси еплерех пынипе Дина Кустова та паллашрӗ. Аслӑ пӗлӳ паракан шкулсен тӗллевӗ ҫамрӑксен ӑс пухмачне тултарасси ҫеҫ мар, тӗрӗс професси илсе ӗҫ тупма пулӑшасси те. Предприяти ертӳҫисем те студентсемпе час-часах тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем студентсене пулас ӗҫ вырӑнӗсемпе тата хӑйсен предприятийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем хыҫҫӑн чылай студент ӗҫ вырӑнӗ тупатех тесе пӗлтерчӗҫ университет ӗҫченӗсем. Пултаруллӑ студентсемпе тата университет ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксем пирӗн пуянлӑх, республика, хула пуласлӑхӗ вӗсенчен килнине палӑртрӗ. Автомобильпе ҫул-йӗр университечӗн Атӑлҫи филиалӗ йӗркеленнӗренпе 8000 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 70 проценчӗ хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫлет. Ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ тата тепӗр хыпар. Шупашкарта ҫул ҫӳрекен яваплӑхне чи лайӑх пӗлекен ачасене палӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӗп хулари ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен кашниех малтан шкулта иртекен конкурсра ҫӗнтернӗ пулнӑ. Унтан чи лайӑххисен йышне кӗрсе хула шайне ҫитнӗ. Шӑпах вӗсемпе пире Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. Команда ячӗ, эмблема, девиз кунта хутшӑнакансен пӗтӗмпех хӑйне евӗрлӗ. Паллах, ку ҫителӗксӗр. Чи кирли – ҫул-йӗр правилисене пӗлни. Тӳресем ҫирӗп ыйтаҫҫӗ, ҫавӑнпа та йӑнӑшма юрамасть. Шупашкарти 64-мӗш шкулта ӑс пухакансем, тӗслӗхрен, ҫул ҫинчи йӗркене пӗлнине юрӑпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Правила движения, правила движения, все без исключения, дети знать должны. Олимпиадӑна пуҫтарӑннисем пӗрремӗш пулӑшу пама та хатӗр. Малтанах теори ыйтӑвне хуравламалла. Кунта тӗрӗс хуравпа пӗрлех хӑвӑртлӑха та шута илеҫҫӗ. Унтан пӗлӗве ӗҫре ҫирӗплетмелле. Юн тымарӗ тапнине тупмалла е чӗрене массаж тумалла. Ҫамрӑк ҫул-йӗр инспекторӗсем ку енӗпе те хӑйсен ҫирӗп пӗлӗвне кӑтартаҫҫӗ. Юлия Ксенофонтова Шупашкарти пӗрремӗш гимназире пиллӗкмӗш класра вӗренет, ӳссен водитель пулма ӗмӗтленет. Может быть, какая-то чрезвычайная ситуация, авария или... Кам пӗлет, пурнӑҫра тем те пулма пултарать. Калӑпӑр, пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни яланах кирлӗ. Урамра ҫын выртсан та ӑна пулӑшма пӗлмелле. Велосипед тупӑшӑвӗнче вара 27-мӗш шкулти 4-мӗш класра вӗренекен Никита Лапшина ҫитекенни пулмарӗ. Мӗнпур чӑрмава пуринчен хӑвӑртрах ҫӗнтерсе арҫын ача ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑчӗ. Кӑҫалхипе Олимпиада 27-мӗш хут иртрӗ. Унта 15 шкултан 60 ытла ача хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне 54-мӗш, 20-мӗш, 45-мӗш шкулсенче ӑс пухакансем тивӗҫрӗҫ. Шӑпах вӗсем ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче республика шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнӗҫ. 2012-мӗш ҫултанпа Раҫҫейре вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне палӑртаҫҫӗ. Ӑна иккӗмӗш Кӗтӗрне патша кӑларнӑ грамота пичетленсе тухнӑ куна халалласа акан 21-мӗшӗнче ирттерме шутланӑ. Уявра тӗрлӗрен хаваслӑ ӗҫ-пуҫ кӑна мар, вырӑнти пуҫлӑхсен ӗҫӗ-хӗлне тишкерекен ҫавра сӗтелсем те иртеҫҫӗ. Пӗр кунта тӑватӑ ҫавра сӗтел. Чи ҫивӗч ыйту тӑратакансем вырӑнти лару-тӑрӑва кулленех сӑнаса тӑракан пуҫлӑхсем пулчӗҫ. Вӗсене ҫӳп-ҫап лапамӗсене тирпейлесси, каяшсене вӑхӑтра турттарса каясси пӑшӑрхантарать иккен. Хальлӗхе кун пирки вырӑнти усламҫӑсемпе калаҫса татӑлма йывӑртарах. Тепӗр ыйту – халӑха таса шывпа тивӗҫтересси. Роспотребнадзор тӗрӗслевӗсем тӑрӑх хулари халӑхӑн 93 проценчӗ таса шывпа усӑ курать. Ялсенче вара ҫак кӑтарту 47-48 процентпа кӑна танлашать. Уйрӑмах республикӑн анатри районӗсем аптраҫҫӗ. Унти ҫӗр айӗнчи шывсен пахалӑхӗ начар. Ял тӑрӑхӗнче ятарлӑ ҫӑл е шыв уҫлакан башня пур пулсан, пахалӑхлӑ шывпа халӑха тивӗҫтерес ӗҫ вырӑнти пуҫлӑхсен яваплӑхӗ терӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ытларах ӗҫлемеллине каларӗҫ. Хускатнӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама мехел ҫитерекен хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсене паян филармони керменӗнче хисеп турӗҫ. Районсемпе хуласенче, ял тӑрӑхӗсенче яваплӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеме пӗлекенсене Хисеп хучӗсемпе ятарлӑ паллӑсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пирӗн тӗп тӗллев халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси терӗ. Шанса панӑ ӗҫе малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлама сунчӗ. Паянхи ҫитӗнӳпе лӑпланса ларман ертӳҫӗсем малалли тӗллевсене палӑртса хунӑ та ӗнтӗ. Тӗрлӗ япаласене ӗнтӗ, например, ялта тӗрлӗ ӗҫсем тумалла пулать. Халӑхпа калаҫса вӗсемпе пӗрле бюджетран хӑй пӗр пайне яма пулать, вӗсенчен укҫа пуҫтарса ӗҫсем тума пулать. Питӗ шанас килет пирӗн ялти урамсене илемлӗхне асфальтсем сарасси, ҫӗнетесси вӗсем ытларах ҫавсем кирлӗ. Экологисӗр туризм пулма пултараймасть. Паллах, хула таса пулмалла, район таса пулмалла. Унта пурӑнакан ҫынсене комфортно пулмалла. Ҫав вырӑна ҫеҫ килет турист. Ҫавӑнпа та 2017 ҫулта эпир пӗрле сыпӑнтарасшӑн Сӗнтӗрвӑрри хулипе Шуршӑл поселенинче пур комплекса, космонавтика комплексне сыпӑнтарса туристсене хутӑштарасшӑн. Унти Сӗнтӗрвӑрринчи туристсем пырса кайччӑр Шуршӑла, Шуршӑлсем пыччӑр Сӗнтӗрвӑррине. Юхӑннӑ ҫуртран куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине республика правительстви самантлӑха та куҫран вӗҫертмест. Ҫакна ыйтӑва ҫине-ҫинех министерство, ведомство тата район-хула ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе явни те ҫирӗплетсе парать. Республикӑри 13 пин ҫынна пырса тивет ҫак программа. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫӗнӗ хваттере куҫнӑ та ӗнтӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн авариллӗ ҫуртра пурӑнакансен хваттерне патшалӑх шучӗпе туянмалла е ун вырӑнне урӑххи юсавли памалла. Пирӗн республикӑра ытларахӑшне ҫӗнӗ ҫуртсенче панӑ. Ҫынсем сутаканнисем халӑхрах паян ҫапла майпа патшалӑх укҫине те перекетленӗ, строительство тытӑмне те аталанма май туса панӑ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрпа 2800 ҫынна куҫармалла пулнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Буинск ялӗнчи ҫурта ҫу уйӑхӗнче туса пӗтерсен вӑл вӗҫленӗ. Тӑваттӑмӗш тапхӑрта 3400 ҫынна куҫармалла. Вӗсенчен ытларахӑшӗ Шупашкарта. Шупашкарта. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, строительство организацийӗсемпе контрактсем алӑ пуснӑ. Раҫҫейри 12 регион федераци бюджетӗнчен хушма укҫа илнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикине те 323 миллион тенкӗ килнӗ. Ку укҫа программӑна вӑхӑтра вӗҫлеме май парать. Михаил Игнатьев ҫӗнӗ хваттерсен пахалӑхӗпе те кӑсӑкланчӗ, яваплӑ органсене вӗсене ҫӗкленӗ тапхӑрта тӗрӗслеме сӗнчӗ. Ларура ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Хула тулашӗнчи лагерьсенче кӑҫал 11 600 ытла ача хӑй сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Заявкӑсене ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен йышӑнма пуҫланӑ. Ӗҫе ҫӑмӑллатас тӗллевпе кӑҫал ӑна 4 тапхӑрпа ирттереҫҫӗ. Чӑн малтанах заявкӑсене ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасенчен, сахал тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесенчен илнӗ. Унтан Шупашкарти шкул ҫумӗнчи лагерьсене каяс текенсенчен. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкарсенчен пулсан, ҫитес шӑматкунран ытти муниципалитетра пурӑнакансем те ачасене лагерьсене яма заявленисем ҫырма пултарӗҫ. Сӑмах май, путевкӑсене электронлӑ мелпе илме май пур. Ҫак тӗллевпе вӗрентӳ управленийӗнче оператор ӗҫлет. Чӑвашавтотранс предприяти хӑйӗн ӗҫченӗсен умӗнче 50 миллион тенкӗ парӑмра. Шупашкар типографи Йӗпреҫри водоканалта шалӑва чылай вӑхӑт тӳлемен. Кун пек тӗслӗхсене чакармалли майсене тата йӗркене пӑсакан организацисене явап тыттарассине правительство шайӗнче сӳтсе яврӗҫ. Виҫӗ енлӗ комисси ларӑвӗнче Надежда Яковлева хыпарларӗ. Влаҫ, профсоюз тата бизнес пӗрлехи комисси пуҫтарса социаллӑ тата ӗҫ хутшӑнӑвӗсене йӗркелеме тӑрӑшать. Вӑл шутра предпринимательлӗхе аталантарасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, шалу тӳлесси, ӗҫ прависене хӳтӗлесси. Паян министрсен кабинечӗ, профсоюзсен пӗрлешӗвӗ тата ӗҫ сӗнекенсен ятӗнчен суту-илӳ палати ҫак хутшӑнусене малалла та тӑсасси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Малалла комисси кун йӗркинче палӑртнӑ ыйту патне куҫрӗ. Вӑхӑтра шалу тӳлесси пирки сӑмах пычӗ. 3 уйӑхра организацисене 63 хут тӗрӗсленӗ, 237 хутчен ӗҫ йӗркине пӑснине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне шалӑва вӑхӑтра тӳлемен е ӗҫрен кайнӑ ҫынна тӳлесе татман. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ тӗлне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пин ытла ҫын умӗнче 66 миллион тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ пулнӑ. Вӑл пӗлтӗртенпе 3 хут ӳснӗ. Шел пулин те кӑҫалхи 3 уйӑхра тата та пысӑкланнӑ. Йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарма та пултараҫҫӗ. Ларура йӗркене пӑсакансене те сӑмах пачӗҫ, хӑҫан тӳлесе татма палӑртнине ыйтса пӗлчӗҫ. Харпӑр хӑй ӗҫлесе услам тӑвакансен тупӑшӗн пӗр пайне патшалӑх хыснине хывмалла. Анчах кашниех саккун йӗркине пӑхӑнма васкамасть иккен. Ҫак эрнере суд приставӗсемпе налук службин ӗҫченӗсем патшалӑха парӑма кӗнӗ усламҫӑсемпе кӗрешме рейда тухрӗҫ. Яваплӑхран тарма хӑтланни усӑсӑр. Парӑм пирки аса илтерекен ҫырӑва илнӗренпе 10 кун иртнӗ пулсан харпӑрлӑхри япалана суд приставӗсем арестлесе аукциона тӑратма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарти ярмарка суту-илӳ лапамӗнчи предпринимательсенчен иртнӗ тӗрӗслев хыҫҫӑн 70 пин тенкӗ шыраса илнӗ, сутмалли 7 тӗслӗ тавара арестленӗ пулнӑ. Пӗтӗмпе кӑҫал 770 парӑмҫӑпа тӗл пулнӑ. Вӗсенчен 109 юридици сӑпачӗпе тата 661 харпӑр хӑй ӗҫлекен предпринимательтен пӗтӗмпе 5 миллиона яхӑн укҫа шыраса илнӗ. 878 пин тенкӗлӗх арест тунӑ. Налук хӗсмечӗ сӗннӗ пек налук тӳле те лӑпкӑ пурӑн. Анчах та куратпӑр ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗри кивҫенӗсене татмасӑрах канлӗ ҫывӑрма хӑтланать. Шупашкарти пӗр паллӑ усламҫӑн хырҫӑ парӑмӗ 30 миллион тенке ҫитсе кайнӑ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ ун пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, предприниматель налук декларацине суя даннӑйсем кӑтартса Раҫҫей Федераци бюджетне 30 миллион тенкӗ ытла налук тӳлемен. Уголовлӑ ӗҫпе следовательсем обыск ирттернӗ, судпа налук экспертизи назначить тунӑ, налук органӗнчен кирлӗ документсене ыйтса илнӗ. Бюджета каялла укҫа тавӑрас тесе следователь ходатайствипе суд предпринимателӗн 2 зданийӗ ҫине тата 5 пурӑнман помещенийӗ ҫине арест хунӑ. Следстви малалла пырать. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 72 ҫул ҫитет. Уяв программине йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне мероприятисем ирттернипе кӑна ҫырлахса лармалла мар, ветерансемпе кулленех тимлӗ пулмаллине, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене, палӑксене тирпей-илем кӗртмеллине аса илтерчӗҫ унта. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 1000 ытла палӑк. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Патӑрьелпе Муркаш районӗсенче ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ салтаксене асӑнса ҫӗнӗ мемориалсем уҫӑлӗҫ. Палӑксене пӑхса тӑма тата тирпейлеме волонтерсене, кадетсемпе студентсене те явӑҫтарнӑ. Сӑмахран, кӑҫал вӗсем Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнӗҫ. Ҫамрӑксем экспедицисене Тверь, Севастополь хулисене, Крыма тухса кайӗҫ. Шырав отрячӗсене хавхалантарма та палӑртнӑ, вӗсем валли ятарлӑ грантсем уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ «Вилӗмсӗр полк» акци иртӗ. Унӑн тӗллевӗ – вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисене сума сӑвасси, аса илӳсене упраса хӑварасси. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх пулӗ – республикӑри кадет балне ирттересшӗн. Халӗ ҫар техникисен парадне хатӗрленеҫҫӗ. Унта байкерсемпе ретро-автомашинӑсем те хутшӑнӗҫ. Пӗрремӗш репетицисем ҫитес эрнере пулӗҫ. Баян тӑххӑрмӗшӗнче пулакан Ҫӗнтерӳ парадне вара эсир яланхиллех пирӗн наци телерадиокомпанин тӳрӗ эфирӗнче те пӑхма пултарӑр. Вӑрҫӑри пулӑмсене ветерансемпе танах упранса юлнӑ хутсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалласа Ҫӗнтерӗвӗн йывӑр ҫулӗсем курав уҫӑлчӗ. Унпа Анастасия Алангина корреспондент паллаштарать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи сӑнӳкерчӗксем, ҫырусем, телеграммӑсем, предприятисене эвакуаци тапхӑрӗнче куҫарса килнине ҫирӗплетекен хутсем. Куравра 200 ытла архив докуменчӗ. Пӗри тепринчен хаклӑ. Вӗсене Чӑваш Енри хальхи историн патшалӑх архивӗн ӗҫченӗсем ҫулталӑк пухнӑ. Питӗ интереслӗ материалсем пур. Тӗслӗхрен, шкул ачисем мӗнле пирӗн эвакогоспитальсенче суранланнӑ пирӗн хӳтӗлевҫӗсене пулӑшнине кӑтартан мӗнле концертсем ертсе пынӑ ҫавӑн пек, мӗнле кино, театр учрежденийӗсем хӑйсен майпа фронта пулӑшнӑ текенни свидетельствӑсем кӑтартаҫҫӗ. Курма килнисен шутӗнче малти ретре Петр Теплов ларать. 1942 ҫулта вӑл, 18 ҫулхи каччӑ, салтак атти тӑхӑннӑ. Связист пулса телефон ҫыхӑнӑвне йӗркелеме пулӑшнӑ. Ҫӗнтерӗве Латви ҫӗршывӗнче кӗтсе илнӗ. Ун чухне пӗрремӗш тата иккӗмӗш Прибалтика фрончӗсен салтакӗсем Курлянди ҫарӗпе ҫапӑҫнӑ. Пирӗн связист пурччӗ Удмуртинчен, Ложкин, старший сержант. Ҫав кӑвакарчӑсем тытма юрататчӗ. Латвинче выртнӑ чухне улӑм ӑшне кӗрсе выртать вӑл сарайӗнче, латвинче. Вара вӑл персе ӳкерет те икӗ кӑвакарчӑн тытать персе. Вара ҫав пӗр кӑвакарчӑнӗ, оказывается, почтовый пулнӑ. Почта ҫӳретекен кӑвакарчӑн пулнӑ. А унта самый Гитлер адресӗпелен ҫыру пулнӑ. Курлянский группировка руководителех пулнӑ, оказывается. Ҫав ҫыру пулнӑ, Гитлер патне ҫыру янӑ пулнӑ. Сержант Ложкина сразу орден Красной Звезды пачӗҫ. Петр Николаевич шучӗпе кун пек куравсемпе тӗлпулусем ирттерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва Ҫӗнтерӳ хакӗ пирки пӗлтерсех тӑмалла, тет ветеран. Пачах курман е япӑх куракан ҫынсене электронлӑ гаджетсемпе усӑ курма пулӑшас тесе Чӑваш Енре ятарлӑ проект хута кайрӗ. Сусӑрсене вӑл еплерех майсем туса пани ҫинчен тепӗр материалта каласа кӑтартатпӑр. Кӗсье телефонӗпе усӑ курма пулӑшмалли социаллӑ проект Раҫҫейри 11 регионта ӗҫлет. Ӑна Чулхулари суккӑр ҫынсемпе ӗҫлекен реабилитаци центрӗн ӗҫченӗсем шутласа кӑларнӑ. Чӑваш Енрен ҫак программа вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма сиплев ҫуртне Николай Парахин кайса килнӗ. Халӗ вӑл Шупашкарта пурӑнакансене хӑй мӗн пӗлнине Лев Толстой ячӗпе хисепленекен библиотекӑра вӗрентет. Икӗ эрнере ҫынсем телефонри пур ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑсем пулӑшнипе кирлӗ ҫӗре ҫул тупма, таврара ҫутӑпа тӗттӗм пулнине, ку е вӑл япала мӗн тӗслине тата тавар хакне пӗлме пулать. Ольга Филиппова та ҫак вӗрентӳ пирки илтсен хаваспах хутшӑнма килнӗ. Телефонпа эпӗ усӑ курнӑ, анчах пӗтӗм функцисене пӗлмен. Халӗ ку телефонпа самай лайӑхрах усӑ курма пуҫларӑм. Питӗ усӑллӑ функцисем пур. Библиотекӑпа малтанах усӑ курнӑ. Халь СМС-сем те ҫыратӑп, скайппа усӑ куратӑп. Тата питӗ усӑллӑ функци мӗнле алра мӗнле укҫа пулнине пӗлме. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫакӑнти хастарсенчен сенсорлӑ хатӗрсемпе усӑ куракан чи ӑста вӗренекене палӑртӗҫ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗнче Чулхулара иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма пултарӗ. Кӗҫнерникун ҫӗршывра наци донорӗн кунӗ пулчӗ. Ҫак куна халалласа республикӑра ятарлӑ акцисем иртрӗҫ. Аварире аманнисене, ача ҫуратакан хӗрарӑмсене йывӑр операци тытса ирттернисене тӑтӑшах юн кирлӗ. Кунашкал йывӑр лару-тӑрӑва кашниех лекме пултарать. Паллах, кашниех донор пулма пултараймасть. Сывлӑхлӑ, вӑйпитти ҫыннӑн юнӗ ҫеҫ теприне пулӑшӗ. Юн пани ҫыншӑн хӑйӗншӗн те усӑллӑ. Вӑл ҫӗнелет, организм лайӑхрах ӗҫлеме тытӑнать. Донорсем 5-7 ҫул ытларах пурӑннине те палӑртаҫҫӗ специалистсем. Етӗрне районӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансем Артур Герасимовпа мухтанса ӑна ку пирӗн Кулибин теҫҫӗ. 28 ҫулхи пултаруллӑ каччӑ Шупашкарти шӑл юсакан пӗр клиникӑра водительте тӑрӑшать. Канмалли кунсенче вара вӑл яла ҫул тытать. Кунта вӑл тӗрлӗ техника хатӗрӗсем ӑсталать. Хальлӗхе икӗ трактор, груз турттаракан автомашина тата ҫӗрулми кӑларакан агрегат пуҫтарнӑ. Вӗсене курсан манӑн ӗҫтешсем те Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Спиридонов оператор тӗлӗнсех кайнӑ. Ку тӗлӗнтермӗш трактора ӑсталама Артур Герасимова ҫулталӑк кирлӗ пулнӑ. Кил хуҫалӑхӗнче ӗҫсене пурнӑҫлама пултаракан техника пахалӑхӗпе лавккара туяннинчен нимпе те кая мар, чылай енӗпе лайӑхрах та. Пӗтӗмпе тенӗ пекех вӑл автомашина пайӗсенчен тӑрать. Жигулевский урапасем, ҫӑмӑл машина. И гусеница, транспортерная лента. Ыттисем те кабине поликарбонат хӗлле ӑшӑ пултӑр тесе. Сивӗ 20-30 градусра та сивӗ, сивӗ мар ӑшӑ ларса ҫӳреме. Моторӗ те Жигулевский, коробка та Жигулевский, задний мост Жигулевский. Чи йывӑрри мӗн пулчӗ тесен шӳтлесе моторне йӑтса вырнаҫтарасси тет. Трактор гусеницин кашни пайне акӑ уйрӑмӑн касса кӑларса шӑтарса пӗрлештернӗ. Ятарласа туянса профиль квадратный 20-пе 40 ятарласа тунӑ ҫакӑн пек форма темелле. Кашнине ҫакӑн пек лартса прессовать туса ҫакӑн пек хатӗр пулать. Кашнине ну, хатӗрлерӗм ӗнтӗ 120 штук. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллакан каччӑ ӗҫленӗ вӑхӑтра та чӑваш юрри-кӗввине итлет. Кабинӑра магнитола кирлех эппин. Трактор хӑвӑртлӑхӗ сехетре 40 ҫухрӑм таран, ҫавӑнпа хӑрушсӑрлӑх пирки те манман. Янӑравлӑ сасӑ кӑларакан хатӗр вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑн пек аппаланса тунӑ, хӑтланнӑ япала. Пӗр каслӑ Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансене юр тултарса лартни пачах та шиклентермест. Артур ӑна хӑй тракторпе тасатсах тӑрать. Кирлех пулсан ытти ӗҫсене те пурнӑҫлать. Ҫамрӑк Кулибин пытармасть, пурнӑҫра механик та, слесарь те, сварщикпа дизайнер та пулма тивет. Кун валли ятарласа вӗренни те кирлӗ мар. Техника ӑсталас туртӑм Артурӑн ача чухнех палӑрнӑ. Шкула ҫӳренӗ вӑхӑтра вӑл мотоцикла юр тӑрӑх чупакан тума пултарнӑ. Малалла самосвал, грузовик, икӗ пӗчӗк трактор пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Артур Герасимовӑн гаражӗнче кирлӗ техника пӗтӗмпех пур. Пӗринпе вӑл юр хырать пулсан кунпа ҫуркунне ҫӗр сухалать. Кӗр ҫитсен вара мотоблокпа ҫӗрулми кӑларать, хӑйсене ҫеҫ мар, кӳршӗсене те. Сӑмах май, асӑннӑ техникӑна Артур пӗлтӗр 3 уйӑхра пуҫтарнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӗреҫепе кӑларса вӑхӑт ирттерес вырӑнне питӗ меллӗ. Кӗске вӑхӑтрах тап-таса ҫӗрулми ана ҫине тухса выртать. Килтисен вара ӑна пуҫтармалли ҫеҫ юлать. Ылтӑн алӑллӑ ӑстаҫӑ пытармасть. Ялта кирлӗ техникӑна вӑл тата та ӑсталасшӑн. Ҫавӑнпа та Ҫӑкалӑх ялӗпе тӗлӗнтермӗш техника тата та чупӗ-ха. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫамрӑксемпе студентсен тӗнче шайӗнчи 19-мӗш фестивалӗ уҫӑлать. Чӑваш Енрен унта 50 волонтер хутшӑнӗ. Ҫак эрнере заявка йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Халӗ кашнипе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе студентсен 19-мӗш фестивалӗ Сочире иртет. Унта тӗнчери 20 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑнать. Чӑваш Енрен ҫак мероприятие волонтерсем кайма хатӗрленеҫҫӗ. 100 ытла хастар заявка тӑратнӑ. Чӑваш Республикинчен 50 ҫын каймалла волонтер пулса. Вӗсемпе эпир халӗ собеседовани ирттеретпӗр. Тата унсӑр пуҫне ытти юнашар хуласенчен пирӗн пата собеседование килме пултараҫҫӗ. Тата эпир вӗсемпе скайп урлӑ собеседовани ирттеретпӗр. Комисси ҫыннӑн лайӑх тата япӑх енӗсене тишкерет, ют чӗлхесем пӗлнине тӗрӗслет. Волонтер ӗҫӗ мӗнпе илӗртнине тата фестивале кайма мӗн хавхалантарнине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Кунта суйласа илнӗ ҫамрӑксем авӑн уйӑхӗччен тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене ҫӳрӗҫ, фестиваль программине тишкерӗҫ, тавра курӑмне анлӑлатӗҫ. Республикӑри чи аслӑ хаҫатсенчен пӗри «Советская Чувашия» нумай пулмасть ҫар ҫул тултарчӗ. Ӗмӗре еплерех ӗмӗрленине уяв каҫӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ӗҫтешсем патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Хӑйӗн кун-ҫулне республикӑри пӗрремӗш вырӑсла хаҫат «Чебоксарская правда» пичет кӑларӑмӗнчен пуҫланӑ. Унтан «Трудовая газета» тата «Красная Чувашия» ятсемпе тухса тӑнӑ. 1952 ҫулта вара «Советская Чувашия» ята илнӗ. Экономика тата политика аталанӑвӗ, социаллӑ тытӑмри улшӑнусем, халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч темӑсем, культура, спорт хыпарӗсем. Пӗр ӗмӗр хаҫат чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене ҫутатса пырать. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне уява килнисем хаҫат историйӗ экспозицирен аса илме пултарчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вулама эп хӑнӑхрӑм Совет Чувашии хаҫата студент пулнӑ чухне. Тӑваттӑмӗш страницӑра спорт, культура, киноафиша. Эпӗ студент пулнӑ чухне ҫак хаҫата вулама тӑваттӑмӗш страницӑран пуҫлаттӑмччӗ. А вара ӗнтӗ ҫулсем иртсе пынӑ май майӗпен-майӗпен пӗрремӗш страницӑна куҫрӑм. Халӗ вара нумай ҫул хушши яланах кашни кун, кашни ир пӗрремӗш страницӑра вулама пуҫлатӑп. Советская Чувашия икӗ хут Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ. Пӗрре мар Раҫҫей прессин ылтӑн фондне кӗнӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ вӑхӑтра, тӗрлӗ тӗслӗ тапхӑрта ҫак хаҫат вӑл пурӑннӑ, нихӑҫан та сӳнмен. Хӑйӗн вулаканӗсене хӑйӗн аудиторине мӗнле вӑл илнӗ, хӑйӗн аллине паянхи куна та ҫулсерен лайӑхлатса, вӑйлатса пынӑ майӑн вулакансем тупӑннӑҫемӗн тупӑнса пыраҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисене уявра та Хисеп хучӗсемпе тата патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хаҫатра 13 ҫул тӑрӑшакан Елена Зайцева Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн паллине тивӗҫрӗ. Ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Кашни кун ҫӗнӗ тема, кашни кун ҫӗнӗ ҫын. Ҫынсем ҫинчен ҫырма юратап ытларах, очерксем ҫырма юрататӑп. Пенсионная среда рубрика ертсе пыратӑп. Халӑхсем хушшинчи хутшӑну ҫинчен ҫыратӑп. Социаллӑ ыйтусем. Ҫӗнӗ ӗмӗре куҫнӑ май вара Советская Чувашия хӑйӗн сӑн-сӑпатне улӑштарчӗ. Уяв тӗлне шӑпах ҫӗнӗ номер тухрӗ. Вӗренӳ ҫулӗпе пӗрле шкул ачисен волейбол сезонӗ те вӗҫленсе пырать. Ҫитӗ ҫул каялла ҫӗнӗрен тӗртсе янӑ ӑмӑртусем тӑватӑ тапхӑртан тӑраҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем шкул, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх, дивизион шайӗнче тупӑшаҫҫӗ. Унтан финалта вӑй виҫеҫҫӗ. Кӑҫалхи сезонӑн ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене Мальвина Петрова пӗлет. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри аслӑ класра вӗренекенсем кашни кун ӑс-хакӑл ҫулне ушкӑнпа шӗкӗлчеҫҫӗ, ушкӑнпах канма пӗлеҫҫӗ. Урамра ӗҫсӗр явӑнса мар, пушӑ вӑхӑта пархатарлӑн усӑ кураҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та комсомольскисен ҫӗнсе виҫҫӗмӗш вырӑна тухни кӗтменлӗх пулмарӗ. Каҫалсен кӑҫал тӑваттӑмӗш вырӑнпа ҫырлахма тиврӗ. Малти вырӑна пайлассишӗн вара тӗп хулари 61-мӗш тата Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер ушкӑнӗсен хире-хирӗҫле тӑма тиврӗ. Вӑйпитти яш-кӗрӗм хӑвӑртлӑхпа ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне пултарнӑ таран кӑтартма тӑрӑшрӗ. Вӗри юнлӑ ҫамрӑксенчен хӑшӗ ялтан, хӑшӗ хуларан пулнине уйӑрма та ҫук. Эппин, массӑллӑ спорт хӑй тивӗҫне пурнӑҫласа пурне те танлаштарать. Школьный волейбольный лига ҫиччӗмӗш раз вӑл иртет. Кашни ҫулах эпир иккӗмӗш, пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш мӗн пурӗ виҫӗ раз выляса илнӗ. Но пӗрремӗш ҫулхинче ялти командӑсем сахалтарах призера кӗретчӗҫ. Вот, юлашки икӗ ҫул юлашки ҫулсене ялти командӑсем ӑсталӑх волейболистсен ӳссе пырать. Пире хулари командӑсене йывӑртарах вӗсемпе выляма пулать. Шкул ачисен волейбол сезонне пӗтӗмпе ултҫӗре яхӑн ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсенчен чи вӑйлисем ҫакӑнта маунтинбайк центрӗнче вӑй виҫрӗҫ. Шупашкарти гимнази, Йӗпреҫри, Вӑрнарти шкулсем пӗрремӗш номерпе хисепленсе тӑраҫҫӗ хӑйсен тӑрӑхӗнче. Анчах та волейбол тӗлӗшӗнчен вӗсем пӗрремӗш пулаймарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкул пикисем мала тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чыслама килчӗ. Спортпа вӗренӳ пӗр ҫыхӑнура пулмалла, терӗ вӑл. Ҫапла кӑна ӑслӑ та сывӑ, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнме пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, туйса ушкӑнра ӗҫлеме пӗлекенсем кӑна паянхи пек ҫӗнтерӳҫӗ кубокне алла тытса курма пултараҫҫӗ. Шӑрӑх ҫанталӑкра ҫынсене илӗртекен тата ҫемьепе канма меллӗ вырӑн, паллах, юханшыв хӗрри. Ҫуллахи кану тапхӑрччен вӑхӑт чылай-ха, Шупашкарта вара пляжсене хатӗрлеме пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Часах унта 2000 тонна ҫурӑ ытла хӑйӑр илсе килӗҫ. Хулари шыв хӗрринчи хӑйӑра ҫулсеренех ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр 4000 тонна ҫурӑ илсе килнӗ пулнӑ. Хула администрацийӗ кӑҫал хӑйӑр туянма аукцион ирттернӗ те ӗнтӗ. 2000 тонна ҫурӑ хӑйӑра 455 000 тенкӗпе илме хатӗр. Ӑна турттарса килме хатӗр организаципе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Хӑйӑра пляжсене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен сарса хума палӑртнӑ. Шӑп пӗр уйӑх маларах вара ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Ене хӗл таврӑнчӗ. Кӗҫнерникунпа эрнекун кунӗпе те ҫӗрӗпе республика ҫийӗн шурӑ юр вӗҫтерчӗ. Кун пирки синоптиксем маларах асӑрхаттарнӑччӗ пулин те темиҫе сехетре пуҫтарӑннӑ юр кӗрчӗсем самай чӑрмав кӳчӗҫ. Кӑмӑла ҫӗклес тесе хӑшӗ-пӗри вара ҫутҫанталӑк кӗтменлӗхне шӳте ҫавӑрма та хӑтланчӗ. Ир енне юр ҫулсене самай тултарса лартнӑ. Унсӑр пуҫне чылайӑшӗ машина кустӑрмисене ҫуллахипе улӑштарма ӗлкӗрнӗ. Пӑрлӑ ҫул ҫинче чарӑнсан вӗсем вырӑнтан та тапранаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул юпленнӗ е светофорсен тӗлӗнче ҫине-ҫинех пӑкӑсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫӳлелле хӑпараймаҫҫӗ машинӑсем, хӑш-пӗр водителӗсем ҫуллахи шинсем лартнӑ ураписем ҫине хӑпараймаҫҫӗ. Вот ҫавсем кӑтартнӑ. Иртен-ҫӳрен те, транспортра пыракан пассажирсен те транспорта тухса чышма тивет. Ҫынсем ҫак пулӑмсене хастаррӑн социаллӑ сетьсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫе темиҫе сехет кая юлса ҫитнине пӗлтереҫҫӗ. Ытти чух эпӗ хам ӗҫе 25 минутра ҫитетӗп. Паян акӑ 2 сехет иртнӗ, эп Шупашкара ҫитеймен те. Тӗрӗссипе ҫапла маршруткӑран тухса ҫурӑлна утатӑп. Пӑкӑсем хула урамӗсенче ҫеҫ мар. Шупашкар аэропортӗнчен Мускава вӗҫекен ирхи самолет ҫула тухнӑ. Ун хыҫҫӑн вара вӗҫев транспорчӗсене йышӑнма пӑрахнӑ. Шупашкар автовокзалӗ 170-е яхӑн рейса ҫула кӑларман. Хусана, Чулхулана, Чӗмпӗре, Саранска тата республикӑри ялсене каякансем кирлӗ ҫӗре ҫитеймен. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем паян республикӑра ҫӗре яхӑн авари шута илнӗ. Телее, пурнӑҫран уйрӑлнисем ҫук. Яланхиллех кун пек лару-тӑрура чи малтанах ҫул-йӗр службисене ятлама хӑтланаҫҫӗ. Чӑн та, ҫул-йӗре тасатакансем контрактпа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйсен ӗҫне вӗҫлемелле. Малалла вӗсем транспорта ҫуллахи ӗҫсене пурнӑҫлама хатӗрлеҫҫӗ. Апла пулин те хула администрацийӗ ирхине пӗлтернӗ тӑрӑх, 150 техника тата 1500 ҫын ҫул ҫине тухнӑ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫак хисеп тата та ӳсрӗ. Хӑшӗ-пӗри кун пек лару-тӑрӑва та шӳте ҫавӑрать. Ҫак видеоӳкерчӗке интернет уҫлӑхне ҫул ҫинче пыракан водительсем кӑларнӑ. Хӗл Мучи парнесем памасть, вӗсен вӑхӑчӗ иртнӗ. Ҫапах та юр ҫунӑ ятпа пурне те саламлать. Калининградран Екатеринбурга, Мурманскран Владикавказа ҫити салам яратпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ «Триколор» спутник урлӑ Раҫҫейӗн Европа пайне тухнӑ ятпа ятарлӑ конкурс ирттеретпӗр эпир. Чӑвашсем Раҫҫейре ятлӑ вӑл. Хӑвӑрӑн аякра пурӑнакан тӑванӑрсене е пӗр касри юлташӑрсене те салам ярас е уявпа саламлас кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Ҫак салама видео ӳкерсе ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн страницине вырнаҫтармалла. Ҫавӑн пекех пирӗн канал пирки хӑвӑр шухӑшӑра пӗлтерме ан манӑр. Ӗҫсене ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗччен ярса памалла. Сирӗн саламӑрсем наци телевиденийӗн эфирӗнче пулӗҫ, тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитӗҫ. Тӗплӗнрех конкурс пирки ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн страницинче. Триколор тарелка ӗнтӗ хӑй чӑваш каналне уҫрӗ март уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас. Мӗншӗн тесен чӑвашла спектакльсем, чӑвашла юптарусем, чӑвашла концертсем ҫак каналсенче куратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак триколор ҫинче ӗнтӗ малтан ытти республикӑсен каналӗсем пурччӗ, пирӗн Чӑваш Республикин каналӗ ҫукчӗ. Ҫавӑнпа та халӗ эпир питӗ хавас ҫакна курма, мӗншӗн тесен пирӗн тӑвансем ӗнтӗ Мускавра та, Тюменре те пурӑнаҫҫӗ, вӗсем калаҫҫӗ, вот халӗ эпир те сирӗн Чӑваш каналне курса савӑнатпӑр теҫҫӗ. Республика пурнӑҫне чӑваш наци телевиденийӗнче ҫутатса тӑни питӗ те кирлӗ япала тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен ҫак хамӑрӑн пурнӑҫ ӗнтӗ пире вӑл питӗ кӑсӑклантарать. Ҫынсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ, хуласенче, ялсенче, ял-хула хуҫалӑх ӗҫӗсем мӗнле пыраҫҫӗ, культура ыйтӑвӗсем мӗнле ҫутатса параҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пӗлес килет. Чӑваш наци телевидени хӑйӗн вӑхӑтне вӑрӑмлатсан эпир ӑна татах та ытларах савӑнса курнӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Чӑваш Енри ашшӗпе амӑш ҫулталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалласа ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2017 акци иртет. Вӑл тунтикун 13 сехетре пуҫланать. Пӗрлехи диктант чӑвашсем пурӑнакан кашни хулапа яла пӗр чӑмӑра пуҫтарать, орфографи правилисене аса илме май парать. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне пиллӗкмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ кӑштах чакни сисӗнет. Акцие йӗркелекенсен шучӗпе пурне те пухса диктант ҫыртарни чӗлхе пӗлнин шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май парать. Пӗтӗм чӑваш диктантне икӗ майпа ҫырма пулать. Пӗри хӑнӑхнӑ мелпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне, Шупашкарти Николай Никольский. Склифосовский ячӗллӗ професси колледжне ҫитсе ҫырма пулать. Тепри – радио итлесе. Тухса ҫӳреме май ҫуккисем валли ку. Ҫав вӑхӑтрах 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн тата Тӑван радион тӳрӗ эфирӗнче диктанта тимлӗ итлесе ҫырма пулать. Анчах та кунта кӑлтӑксем пур. Диктанта ятарлӑ бланксем ҫине ҫеҫ ҫырма юрать. Вӗсене экран ҫинчи ҫулпа тупса пичетлесе кӑлармалла. Алӑран ҫырнӑ текста диктант вӗҫленнӗ хыҫҫӑнах скан урлӑ кӑларса диктант 2017 пӗчӗк йыт Яндекс пӑнчӑ.ру адреспа ярса памалла. Кая юлнӑ ӗҫсене йышӑнмӗҫ. Ҫавӑнпа та 15-20 минутра текста яма ӗлкӗрмелле. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн иртсе пыракан эрне Аслӑ Мӑнкун эрни пулчӗ. Иртнӗ вырсарникун ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче тӗнче Христос чӗрӗлсе тӑнӑ ҫутӑ куна кӗтсе илчӗ. Мӑнкун каҫ Шупашкарти Святуй Татьяна чиркӗвӗнче ҫӗрлехи уяв кӗллине Варнава митрополит хӑй ертсе пычӗ. Ҫӗрлехи кӗлӗре республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та ҫемйипе пулчӗ, ҫавӑн пекех Федераци Канашӗн пайташӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем килсе ҫитрӗҫ. Мӑнкун тӗлне чиркӳсене яланхиллех чечексемпе илемлетрӗҫ, пачӑшкӑсем тӗттӗм тумӗсене ҫуттисемпе улӑпаштарчӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Христос чӗрӗлнишӗн хӗпӗртенине пӗлтерчӗҫ. Ҫур ҫӗрте Шупашкара Иерусалимран илсе килнӗ сӑваплӑ ҫулӑм та ҫитрӗ. Пӗр ҫуртаран теприне кӗске хушӑра чиркӳ тӑрӑх саланчӗ вӑл. Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ. Эрне тӑршшӗпех Турра ӗненекенсем ҫак сӑмахсемпе пӗр-пӗрне саламларӗҫ. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурнӑҫра ҫутӑ та хаваслӑ кунсем ытларах пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.